Oy, kampi namin si Nacho guys, oh. Top to global, grabe MMR neto guys, oh. Halimaw. Pinalo kami neto ni Nacho. Naka-live sa TikTok, okay. Si Nacho Gods. Di, grabe mag-zone din kanina si Nacho kanina. At follow ko nga to guys, malapit eh. Wala naman si Nacho guys, yung panggugulo niya naman. Tik mga galawan ni Nacho guys, nakakabutit talaga eh. Shit talaga yung si Nacho maglaro guys. Kakaiba siya guys mag-Ruby. Grabe Nacho guys, grabe nga. Malupit nga yung Nacho guys. Nacho man. Inagay sa mga kalaban. Malapit. Melted kay Nacho guys. Oh, grabe talaga. Follow nga natin to si Nacho guys. Lupit. Yung mga ganyan mga player guys, pinapollow natin. Mamo mag-Ruby guys, mamo.